jadi yang digiling oleh mesin ini. Jadi pemirsa yang menonton mesin ini pembuatan dari Bolang PR46 supir angkot. Jadi kalau pemirsa mau dibuat punyanya lagi kayak gini, silahkan datang ke Risogong 145. Sekarang ini saya mohon di-subscribe semua ini ya. Di-subscribe dan di-like ya. Di YouTuber ya. Dan dicil-cil. Lalu mesinnya dicilang ya. Oke, terima kasih.